Patica Mesén, Mosca Campos, Machado, Carne Seca, Maní, Casino, Tracopa, Carrucha. Esos son algunos de los apodos que tienen algunos personajes de Pérez Celedón, y con el fin de recordar esa larga lista, es que el generaleño José Luis Matamoros quiso compartir y que la población interactuara. La publicación la hizo en el grupo en Facebook Qué Bonito Ser de Pérez, la cual ha tenido mucha aceptación, tanto así que ya lleva 158 veces compartido y decenas de comentarios. Sobre los apodos o motes de nuestro querido pueblo, y los cuales muchos son ampliamente conocidos. Mi padre, William Matamoros, quien laboró para el Ministerio de Transportes, siempre lo escuchaba hablar de sus compañeros, no por el nombre, sino por su apodo. Entonces mencionaba a algunos compañeros tales como Murruco, Pelé, Zorra, Coneja, Fico, en fin, una gran cantidad de apodos. En San Isidro, por aquellas épocas, creo que todos los conocíamos, por los años 70 y así, uno escuchaba mencionar por sus apodos a muchos de sus vecinos: Purito, Cuchi, Paruepipa, Perica, Matagatos, Chorcha, Cegueta, Molecuero, Matayegua, Botella, Alemania, Zacatera, Escapulario y muchos más. José Luis es profesor pensionado y por asuntos personales se trasladó a Heredia, pero afirma que por medio de este grupo se siente muy cerca del pueblo. Afirma que nunca pensó que tuviera tanta aceptación la publicación. Así que recordando uno de estos días sobre esos viejos tiempos de nuestro cantón, se me ocurrió realizar una publicación en el grupo Qué Bonito Ser de Pérez sobre estos apodos, preguntándole a mis queridos coterráneos sobre otros que había olvidado. La publicación parece que gustó y la gente empezó a escribir apodos, muchos de ellos conocidos como Chingolo, Figueres, Pitirré, Gardel, Repollo, Narguitas, Matapollos, Llavero, Canuto, etc. Van más de 2.000 comentarios con más de 5 apodos o más. Imagínense lo que sería ponerse a escribirlos. Muchas páginas. Lo bueno es que mucha gente rememoró a sus amigos o personajes. Muchos de ellos ya no están con nosotros. Y pasaron un rato alegre. Este generaleño invita a quienes deseen conocer más la historia del cantón a formar parte del grupo.